Guys, ito tayo ng sweet and sour na pampano. Guys, luto tayo sweet and sour na pampano. Yan, sibuyas yan guys, sibuyas. Yan, lagyan natin ng carrot. Guys, carrot naman. Sweet and sour na pampano. Ang ulam naman ni Kaislaw. Sweet and sour na pampano. Lagyan natin ng magic. Yan, laki ng kuko. Yeah, lagyan natin ng pamintang kuko. May kukong paminta na kasama. Yan. Sweet and sour na pampano. Nalo. Yan. Malapit ng maluto ang sweet and sour na kuko. Pampano. Na pampano. Yan. Sweet and sour na pampano. Yan. Yan. Ayun, lumalagatik na. Lumalagatik na. Ilagyan natin ang darang pula. Isda, ilagay natin yung isdang pampano. Yan. Ayan na po. Ayan na, nakalagay na. Nakalagay na. Ay, grabe. Binaliktad na ang pampano. Iskabitsin pampano. Yan. Ayan na po, baliktad na. Napakasarap niyan. Agol. Tumulas ang pagbaliktad ni Kaislaw. Agoy, muntik na. Sarap yan guys, pampano. Saka mo lalagyan sa plato. Unahin mo muna isda, plato bago yung toast. Patayin mo na bago mo ilagay sa ano ko? Siyempre ano ko yan. Dali. Yan. Pampano na yan na. Iskabitsi na guys. Yan na guys. Iskabitsi. Iskabitsi na guys. Ayan na. Ayan na. Iskabitsi na. Yan guys. Iskabitsi na yan. Yan. Luto na. Sarap yan guys. Sarap. Kain tayo guys. Kain. Yummy.